ngasi nangna ifamda ulibana tawse aigi thamoina khangdun leiba ngamlamgani khanbra Kera hanjina hai khoi bano adu anangan ba thamoi dobo karamba laina sarak bano ifamde pirano haibase hanjin hai khoi bra adu ikai khangda baso tawbi gano mane aidi ikai khangdabane anam kanba thamoi june nafamda kayarak nungsi haibase nafamdadi hu taretagi hena khaboina tholare adubo nang sigmatangdi khango nungsibagidamakta nungsiba mana kayagi mati wajai haiba nafamda thoklaba matamduda nang soidana khanglakani